Roisiabari RD block bai khopjak, Narkel Kunju ADC village bai khopjak, Chito Karbari parani lukurok belai kheno nok huk hamya khe tongwi ma tongjago, phiyaba borok BJP party no khaiwi tongo. Phiyaba sawi khna rikha, BJP party khai tongwibo nok khungsabo manya, kiching misik nogono tongwi ma tongjago. Phiyaba o nok rogo hodani ojon nokya, o nok rok pun tok musuk tonijakmani nok hahai. Phiyaba pun tok musuk tonima nok se moni sai kaham, kaisa kaisa kamio, kaisa kaisa borokni nogo. Phiyaba lukurok mo hai khe tongwi ma tongjakho. Phiyaba double engine sorkar hinwi tongwibo tabukbo mo hai nok, mo hai bera kiching misik, mo hai nukhung kwrwi nok, mo hai rokno tabukbo nukyakho hapang. Phiyaba vote ni jorao vote mana bagwi siming se, vote ni bagwi siming se khasik laio, phiyaba vote manwi paibo paibo lukurokno tai thangwi naiya kaming amchai rogo. Aboni bagwino bubagra o hani bwsarokni bagwi, o hani Tiprasa bwsarokni bagwi kunu ya kunu mungsa kwlangnani bagwi, kunu ya kunu mungsa khainani bagwi tabuk bubagra mokolni muktwi khiklai tongo. Tamo hwnkhe mo last fight o jorao no chini thangnani hamnani chini mono thinang hinwi sawi tongo. Phiyaba BJP IPFT hapang khawi tongwibo mo hai rokno nukya. Ayang o khe ba neta montri MLA kwrwi na de? Ayang khe ba kaming amchaini chairman member kwrwi na de? Mo hai rokno nugwi manya de? Tamo BJP, tamo CPM, tamo Congress, tamo IPFT, tamo Tipra Motha? Jesa phano party khalai mano, gonotontro raida o phiyani rinani odhikar right jotoni thani no tongo. Jara neta, montri, MLA, chairman, member hinjak tongnai rokni odhikar tongo. Mo hai nok rokno nugwi kha khambuino mono rinani nango. Phiyaba tabukbo rijakya hui tonjak. Roisiabari RD block ni bisingo khopjak Narkel Kunju ADC village Chito Karbari para o. Nai tongdi chini koktwrwi ni bisingtwi o mangpili no. Kiju goram pani pore, bhat torani hade bejal. Pani pore, BJP sorkar no hissu no pei. Dabi dawa. To tumi hi party koro? BJP. BJP hoi biju. Da go bata kho. Chitto bara ni. Hissu no pei ba BJP gotte, CPM gotte, hissu no pei. Tui hi gore? BJP gore na CPM gore? BJP. BJP gore de? Gor phiyocchi, gor no phai? Gor no phang, hissu no phang mi abo. Hissu no phang chala, sabai. Na. Hissu nei. Hi nam? Ama. Phulwala. Tora. Chittopara. Ye bolo kantor hocche bari o. Hoijon agede tomar family? Ama. Mo bu agon, amo nabi naon. Te ration card Antyodaya na BPL na APL? BPL? Labour card age? Batta paini, batta? Batta. Buro bata no phang? Hissu no phang. Buro bata. Rani bata yo no phang. Buro bata, iye, buro bata yo no phang. Hissu no phang. Oh. Tui na bile BJP gore? BJP golle hissu. BJP golle hissu no phang chala. BJP golle hissu nei. Oh. Thik ase.